Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсейон гом турнир «Ступень к Олимпу»-йы кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ скодтой. Ерыстӕ уыдысты ӕртӕ боны. Республикӕмӕ нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй ссыдысты 750 ӕрыгон гимнасткӕйы. Чызджытӕ 7 азӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой хибарӕй ӕмӕ командӕйы. Спортсменкӕты сӕйраг нысан – жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ фӕцӕуын. Ирон чызджытӕй 10 систы призертӕ, уыдонӕй цыппар хӕрзиуӕгы сыгъзӕринтӕ. Се хсӕн Кочты Виктория, аивадон гимнастикӕйы спорты дӕсны. Турнир «Ступень к Олимпу»-йы фыццаг хатт сарӕзтой 2002 азы. Цӕгат Ирыстонӕн сси традицион. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кӕнынц хуыздӕр спортсменкӕты. Ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ ӕвдыстой сӕ хуыздӕр номыртӕ. Аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Хабыцаты Ларисӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ерыстӕй тренертӕ ӕмӕ аразджытӕ разыйӕ баззадысты.